Glasba potoka šumi in na glas veselje deli. Voda po strugi hiti tako hitro, da nam energijo pridobi. Energija iz vode prihiti in takoj po žici v naš računalnik pridrvi. V vodi veliko je življenja, velikih ter majhnih rib. Ko trnek s hrano vržemo, hitro priplavajo, ko pa jo pograbijo, se ne zavedajo, da na trnku so. Nogomet, oj ti! Veliko energije porabimo, ko te igramo. A kaj, če se ob tem zabavamo?